Siyabonga kakhulu msakati, sinaso sigigaba lesenteke kaManzini eNgwane Park ekhatsi ebusuku lapho khona babe udubule waphindze watidubula, udubule umkakhe waphindze watidubula ekhatsi endlini. Lesigigaba ke senteke ekhatsi nebusuku ngabo past 10 itolo kusihlwa lapho khona bantfwana bebahleli e-dining room beva kukhala kwaso sibhamu kabili. Nabahlaba inyandzaleyo kwatfolakala ukuthi make sowushonile naye babe sowushonile. Tiyachubeka-ke letigigaba letinjengaleti letisho kona ukuthi silive kunetintfo lekufuna sitende. Siyawucela sive sisibambise kakhulu kulo nayo indzaba yekutibulala nekubulala nakuso sive sakaNgwane. Sisatawuchubeka-ke neliphenyo kuhlolisisa kahle kutsi imbangela ngabe bekuyini yalokucabana lokunjena. Siyabonga. Miriam, ngabe ungathini kukhuta ngato tibhamu, ngoba siyathi baya kunalaba netibhamu letisemthethweni kokuthi kufuneka ente njani uma sahlaphaneke noma mase kungabonisani makhona laba ngabonisani ngaso leni? Siyabonga msakati, si awele ukuthi labanye banayo lemvume banetibhamu liwukhandza kokuthi kugcina sekubafaka kuso silingo sekulimata lomunye umuntu. Siyaconza ukuthi tibhamu tikhonela ukuthi tisivikele, kepha-ke kunetindlela lekufanele ukuthi sitisebentise ngato. Le nathi sitawubela etafuleni sihlale phasi sibuke ukuthi singentani kule timo letifana naleti noma yini lefanele ilandzelelwe.